Ndikulandireni nonse program ina ya Zakumudzi pano pa Times TV yafikanso nthawi imene timakhala tikuona ndithu magule osiyanasiyana kuchokeranso m'madera osiyanasiyana muno m'Malawi. Langa dzina ndine Mbewe chidzukulu cha Nankhoma tere ndikhale limodzi.
Tikupitira ndi programu yathu imene nafotokozera muja lero tili mmudzi mwa Mwalama kumene kuti kwa group wa Chonde tiyenthera manja mboma la Mulanje kumene yayi taona ena mwa magule amene ndi mbali imodzi ya miyambo komanso chikhalidwe cha anthu a mmudzi muno. Pano ndi ndi mayi amene akhala tifotokozera ndithu ena mwa magule amene taona pano wati kulandireni mayi. Zikomo kwambiri. Choyambirira tikudziweni. Zina langa ndine Zone Hasani. Ndine wobadwira konkuno kwa Mwalama mwa group a Chonde. Mayi Hasani. Funso loyambirira nkumati kodi magule amene tawaonawa gule oyambirira uja ndi gule wanji? Gule oyambirira uja tikanene kuti ndi chioda chimene timapanga ife amuno mwa Mwalama koma kuzera mayufi. Yufi imeneyo ndi atadala girls kuphatikiza ndi Yakode Youth Club. Gule wachiwiri uja yemwe mwamuona uja ndi gule wa chopa yemwe tapanga amayi ndi abambo komanso muno mwa Mwalama mwa group a Chonde. Komanso gule wachitatu ndi gule wa manganje yemwenso timavina kuno kwa Mwalama kuphatikizana amayi ndi abambo. Mwafotokoza za gule wachiwoda chopa komanso manganje. Gule amene wachiwoda mwina ndosiyana bwanji ndi magule achiwoda amene ife timawadziwa kuno kwa Mwalama? Gule wathu wachiwoda uja gule amene uja timapanga kwambiri pophunzitsana chikhalidwe komanso kwalimbikisa monga achisikana chifukwa chakuopsa kwa matenda amene ali mdera lathu lino ayenzi. Timauza kuti athe kutani mapewa chikhalidwe chogonana adakale achichepere komanso timapanga monga tikakhakuti tatengedwa kupita magule osiyana-siyana ndi timakapanga kumene koko gule amene tapemphedwa ife timakasatira kuti yemweyo koma kwambiri ifeyo timalimbikisa achisikana kuti athe kutani kupewa kutenga kachirombo adakale achichepere kapenanso kukwatiwa. Amene amaphunzitsa gule ameneyu ndi ndani? Gule ameneyi timaphunzitsana ifeyo achisikana okhaokha poona ndi mmene moyo wathu ukukhalira masiku ano fuka asikana ambiri akutenga mimba adakale achichepere ndiye tinaona kuti ndi kwabwino kuti titha kutani kuphunzitsana chikhalidwe chimene chichi kuti asikanawa akamachita zinthu zawo akomaziwa kuti otiphunzitsa alipo. Ndiye ndifeyo amene titani tikuphunzitsa zimene zizi. Nanga gule wachopa ameneyo amavina ndi ndani ndi ndani? Gule wachopa ndi chikhalidwe chimene chimachitika kuno kumulanje. Chikhalidwe chimene chichi ifeyo timachilowerera poona kuti makolo athu kale amatani amapanga zimene zozo. Ndiye ifeso timakhala nawo mgulu limene lopanga chopalo kuona kuposatira chikhalidwe cha makolo athu aja. Ndiye ndimene mwationa tikutani tikuvina gule amene ujayo. Mwanena kuti ndithu muno mudzi mwa Mwalama mugwiritsa ntchito chikhalidwe popereka uthenga onena kuti mwina achinyamata azitha kukhala moyo wabwino komanso moyo wathanzi ndi moyo odziteteza. Mukuona kuti zikutheka ndithu kugwiritsa ntchito chikhalidwe kwafikira achinyamata amenewo? Zimene zikutheka kwa omwe ena sizilephera sitingane kuti zili 100%. Ena akuchita zawo musasatira monga ife tikutani tikufunira koma ena mwa iwo zikutani zikutheka ndipo moti tikuona ndithu chikhalidwe chikutani chikusinthika. Ndithu mafikira bwanji kapena maonetsetsa bwanji kunena kuti uthenga umene mukupereka kudzera mmagule achinyamata akugwiritsa ntchito mmatani? Chimene ife timaziwira fuka kwathu kuno ambiri tiyerekeze kuti samakonda kupita ku sukulu. Ndiye ife tikaona kuti anthu sakukonda kupita ku sukulu timapanga nyimbo kuti tapase uthenga achinyamata. Timaenda masukulu kumapasa achinyamata kapena asikana ulo mmizi kumapasa uthenga umene ujawo. Ndiye tikanena uthenga umene ujawo asikana ena ambiri mutamabwera kuti amabwera kupita ku sukulu kuyamba sojani kuyamba sukulu. Ndiye timaona kuti uthenga wathu kutani ukugwira ntchito. Pomalizira mungauze chana anthu amene akutiona pano za ubwino osunga chikhalidwe nkatamalawo? Chimene ine ninganene nchokuti chikhalidwe chathu ndi chabwino fuka makolo sanali opusa potuza chikhalidwe kuti titene kupanga izi tene kupanga izi. Ndikukhulupirira kuti chikhalidwe chimene chindi chabwino chimene chitha kutithandiza ife tonse Malawi mdera lino kuphatikizirapo muno kumulanje. Chikhalidwe ndi chabwino ndithu
ndeti kupempha wina aliyense komwe ali aine wagwisa ntchito chikhaidwe chimene chili kudera kwawo kuti chikhaidwe chopambana chimene chocho chimene chitha kuzatani zatipasa tsogolo lathu labwino komanso kwa achisikana onse amene ali kubadwa kuchoka mbuyo mwathu. Nathokoza kwambiri Mai Hassan. Zikomo kwambiri. Kana fe program ineyi. Zikomo. Mene mundimendechezera ndi Mai Hassan mmodzi mwa anthu amene dawapeza kuno kuti fotokozera ndithu zambiri zokhudza magule amene atipatsira kuno mmodzi ndithu mwa mwalama kumene kwa group a Chonde amboma la Mulanje. Takhani pompo tipitirabe ndi program yathu tsiku la lero. Program yathu ya Zakumudzi idakapitirirabe iyayi kutengerani m'madera osiyanasiyana muone kukongola ndithu kwa dziko la Malawi maka muchikhalidwe chathu komanso madera osiyanasiyana amene timawaona. Malawi ndi dziko lokongola, Malawi ndi dziko la mtendere, anthu ake amatchukanso ndi msangala. Takhani ndipo pomwe tipitirirabe ndi program yathu tsiku la lero.
ndithu ndi mmene timachitira program yathu ya Zakumudzi. Nthawi imene timakupatsirani magule osiyanasiyana achikhalidwe kuchokera kwa anzathu kuno m'Malawi. Zimakhala zosangalatsa tikamaona kuna kuti ayi ndithu m'maderamo ngati niyo muona ngati chikhalidwe chinatha koma iyayi alipo ndithu madera ena amene chikhalidwe chidakalipo. Ndi amene ifeyo mu program imeneyi ya Zakumudzi timakhala tikuwayendera kunka ndithu mkatikati mwa madera amenewa kuti tikaone chikhalidwe cha anzathu. Tikaterenso ndi tafika pa mtsiriziro pa program yathu ya Zakumudzi kufika meri dzakumanenso ndithu sabata yammawa ndine mbewe chidzukulu cha Nankhoma. Pitirizani kuonera Times TV mwakoma nonse. Kujigayo zakutaoni kuno.